Undabezitha uMaphepha wesibili ikosi yakwaDlawulale ekhothemeko. Usizukulwanise ngonyama yakonomtjharhelo uMabhoko uSothakazi. Ungowendlu kaSomtjhatjhana uMatsitsi kaMabhoko owabotjhwa nengonyama umnakwabo uNyabela uSomtjongweni. UMatsitsi waba yikosi yokuthoma eyabusa amaNzunza aphume erholweni ngokubotjhwa kwengwenyama uNyabela kaMabhoko. Yikosi uMatsitsi uSomtjhatjhana weqiswa ejele ukobana ayokubuthelela amaNzunza. Walanywa esihlalweni sobukhosi nguMtjhatjhana Jonas. Esihlalweni sobukhosi uSomtjhatjhana walanywa yikosana yakhe uPoni onguMaphepha uSokozwana owabusa ngesikhathi sokweyamela kwamaSewula Afrika embusweni omutjha weRiphabhliki yabamhlophe. Ikhotheme ingwe yakosomtjhatjhana ngomaphepha ngotshana abanye baphepha ngomthangala. Mahla ngonga ingwe sangolonyana. Ndungwa Mkhalangana. Yena sithokozele.